Ajikali ekta bishi burning issue jai ase. Itu issue toh ki laga ase koile, bishi sal pra one of the most talked about issue, NLTP Act toh lift kuribo lage na nalage, itu laga moi khan Dimapur te ajikali hoi ase. Toh ki laga ase koile, itia 14 CSOs along with Naga Council Dimapur, tai khan mili kena itia NLTP Act toh lift kuri dibole Dimapur te tai khan itu laga kotha khan kuri kena ja ase. Just recently meeting bi loise aru tate 14 tai khan CSOs khan hoile toh mili kena tai khan eke logote itu toh hoile toh NLTP Act toh Dimapur te lift kuri dibole laga tai khan itu toh push forward kuri kena jabole laga kotha koi ase. Mohan tahan press conference bi poila bi dishe, bishi lamba bi di kena jaise. Hoile bi ekta sob manu bi bhabi thakibo tai khan laga itu road map toh kineka ase. In general, government la side pra hoile bi approval bi lagibo, ki hoile bi legal kuribole, illegal kuribole la hoile bi tai khan itu la upor te tai khan la bhabna ki ase itu hudibo. Itia yate NLTP Act lift kuribole laga committee laga convener Zasi moi khan logote ase. Aru yate itu committee laga co-convener Tongzak Pongen bi moi khan logote ase. Taijon laga side pra taijon laga bhabna bi lobo. Aru age din khan te bi kina hoi kena jabole ase. Aru ketia pra itu hoile bi implement bi kuribole la bhabi, manu expect kuribo pare. Itu ekla ne, on the other hand, pressure groups khan bi bishi ase. Itu NLTP Act hoile bi implement kuribole laga bi manu poila bi bishi thakishe. Itia hoile bi manu tai khan laga yate group laga against ahishe koile tahan kineka deal kurile ase, itu khan la bi kotha kurine jabo. Thank you so much for sparing your time for Hornbill TV. Apni khan ina busy schedule te hoile bi na. To first to sob manu bi rukhi thaka, apni khan laga road map to kineka ase? Koi dia nishna, at the end of the day, apni khan hi itu NLTP Act to lift kuribole la bhabile bi, at the end of the day, apni khan la structure bi ahibo lagi jai, laws, rules, regulations hoile bi ahi jai. Aro tate ki ki legal hoile bi, illegal hoile bi, law khan hoile bi ahibo lagi jai. And at the end of the day, tate state government la bi approval lagi jai wala. So what are your thoughts on that and how are you going about with this? Yeah, thank you. Moikhan etia NLTP la issue tu bishi vast ase. 36 years la issue tu moikhan ek bar para within 1-2 months completion te nahibo. Moikhan age te bi viewers khan ke bhal para koi dise that moikhan as the government side para bi last legislative assembly te discuss kura tu it needs more broader discussion and consultation with sections of the society. Eneka thakise. Etu para moi khan government para ki koi ase, etu tu bhal para ami khan bi buji ase. Etu para etia ami khan 14 CSOs tu milise, ami khan resolve kurise that we are against prohibition in the district of Dimapur. Sabi, ekta kobole mon thaka, sob leaders khan para, because moi bi DUCCF la president bukha para, back from 2023 para moi ke, ami khan organization ke lead kuribo dise. Moi khan complete booklet, people from different sections of the society, from our churches, economics, doctors, na, ekdom learned gentlemen khan, learned people khan para voice kura moikhan sob compile kurina with NLTP Act bi compile kurina government ke dise. So, apart itu laga issue te tu already moikhan itu dia tu etia notun group, committee juntu aha tu moikhan aru bhal para consultation thakibo. Moikhan road map bi ase. Ena kurina moikhan la road map te there are lots of points in a road map. Hoile bi ene ekta brief para janai dibole mon thaka tu road map tu ekta janai dibole mon thaka tu ami khan laga road map tu, main road map tu, the main purpose tu, it's consultation. Na? Rather than that tu, I think it's something the committee will decide what future course of action kuribo. Okay. To see, if that is the case, consultation koi ase. To consultation ase koile to, don't you think it might just take 10 more years or 20 more years? Because apni khan consultation kuri kene jabole ase koile to, kwa nishna, itia bi there are many groups also who are not willing to come in line with your thoughts and your beliefs. Koa nishina, what will happen if someone strongly starts opposing it or koa nishina protest khan hoile bi thaki jai? If someone takes it to the street, do you think this is going to delay whatever you are planning right now and you are expecting to see in some months? No, I don't think so. We have no confrontation with anyone. Okay. We don't know which group may itu ahibo pare age te. Hoile bi mohan tahan logote confront kora nohoi. Mohan la moral, mohan bi mohan obligation ase as a civil society leader. Mohan ke itu karne koise, DUC ke jetia itu responsible dise, ami khan bi forward korise to, responsible loi kene. All organization to tai khan itu issue to buji kena ase to. To moi khan laga itu la issue te kunba para tai khan khushi napai kene, you know, rally kuribi, ki kuribi. Itu to moi khan la concern nohoi. Mohan to our concern to, as a civil society leaders, 14 CSOs to, these are the main CSOs of Dimapur district. Main ase to. Now, moi khan approach kuribo village areas khan ke, sub leaders khan ke bi, bosti bosti, Dimapur district laga. But in the end, we know that itu NLTP to Dimapur district te to itu noha hoi jaise. Okay, it's bordering Assam. To main issue, itu issue itu ase. To itu pura bordering Assam and alcohol pai. Aro consumption is something moi khan kun kun khaile bi, nakhaile bi, tahan la upor te ase to na. It's their will, whether they want to drink or not. You cannot force them like, "You don't drink." Na? So, in this issue, so many people itu khota koi dise. So many, you know, learned people have spoke regarding NLTP issue. So we cannot continue to speak what he has spoken, na? Because viewers, listeners, sob huni loise to. But our side is, moi khan la side pra tu this committee, moi khan laga itu voice tu government ke punchabo. Inclusive of all the section of the society of Dimapur district, whether they are with us or not. So at the end of the day, would it be safe to assume, utu 36 years ago, there were two or three strong pressure groups who helped in the implementation of the NLTP Act? So this time, apni khan bi the 14 CSOs, but you are open to receiving more organizations and CSOs also who wants to join you. So also at the end of the day, apni khan bi ki ki kuri thakibi, last te government ke loi jai kene, you are gonna act as pressure groups. Pressure groups. Tate ami olop, ami laga convener koa hisab te ami olop supplement kuribole mon jai toh. 36 years running ase etia, eni ama khan kotha kuri kuri kena aha toh hoile toh. NLTP Act toh ketia implementation hoise Nagaland te? Success hoise na failure hoise na, etu ama khan nokoile bi janta khan jani ase. Ama khan shuru kura toh hoile toh 19 eni 84-5 pra etu NLTP laga toh implementation kuribole toh women folk pra he etu loi kena etu khara kuri kena ahise de, under etu churches, local churches area pra he etu kiba hoise. Hoile bi those days etu randomly khai kena jhagara sagra kuri kena nohoile bi nijor laga ghor concern nokuri kena enika laga bishi happen hoise. Hoile bi etia etu NLTP Act implementation kuri kena etu successful hoise na hoa nai etu janta khan para jani ase, ami tate chari dibo. Hoile bi etia 2023 te ama khan CSO under the aegis of Naga Council, ama khan His Excellency the Governor of Nagaland, La Ganesan tai aha time te ama khan representation dise. Ai etu Dimapur toh hoile toh jenika hoile bi etu advantage tu etu ase, disadvantage tu etu ase. Ama khan etu sob work out kuri kena, findings kuri kena, ama khan etu government logot bi punchai dise. So that ama khan this time Naga Council logot aro log kuri kena kotha kura time te ai CSO toh ama khan 14, 15 etu laga kotha toh charibi. Hoile bi concerned citizen etu bhabana ekta thaka toh hoile toh ama khan colony bitor te ketia ahibo, drug user khan bishi ulai ase, sunflower hobi nohoile bi nana kisim enika laga happen toh bishi hoi ase. Toh ama khan bishi concern ase. Etu nimite kha manu khan toh khabo, aro etia manu khan bishi koi thaki khuli dise koile randomly khai kena jhagara kuri kena nohoile bi rasta te enika hobo, enika bi bhabana kuri. Hoile bi government pra etu ki protocol hisab te ki guideline banai kena se Mizoram te kenika chuli ase, nohoile bi neighboring state te kenika cholai ase, etu khan sob protocol toh sai kena he cholabo toh government bi. Etu nimite ama khan concern thaka toh disadvantage bishi ase. Etu nimite ama khan entire Nagaland laga kotha kura nohoi, hoile bi Dimapur district etu tu hoile tu khuli dile bhal hobo naki kuri kena ama khan laga main agenda tu etu kiba lui kena ahi ase. Ama khan etia ami laga convener koa nishina etu road map tu ki ase? Ama khan confrontation kuribole nohoi, hoile bi public logot educate kuri dibo. Educate kura piche te, ai etu advantage ase, disadvantage ase, etu buja piche te he ama khan government osor te jai kena put up kuribole ase. Etu nimite moi laga concern ase, aro yate etia NLTP lifting laga committee kiman jon ase, etu khan para he jani ase bhal para. Ama khan road map laga toh ama khan etia disclose nokuribo, hoile bi time frame hisab te ama khan kinika age jabo, etu hisab te ama khan log kuri kena kotha kuri kena jabo, etu he koi di ase. To etu NLTP Act khushi pa khan bi lift kuria, khushi pa khan bi, napa khan bi, sob manu bi time frame ekta toh expect kuri thakibo. Apni khan ki road map toh ki ase koile toh consultation ase ko ase. To what will be the time frame people can expect from you all? Etu consultation hoi, yes. Apuna khan koa bi, ama khan koa bi, etia moi la convener koa bi, etu consultation toh main focus toh etu ase. Hoile bi moi age te koa nishina, ama khan etu strategy toh ki banai kena ase, etu toh etia pura puri highlight kuri dise koile ama khan tate blockage bi ahi jabo. Etu nimite etu toh etia toh disclose nokuri. Hoile bi ama khan para tak jaldi etu government logot approach kuri kena, ama khan poila 2023 te etu Honorable CM aro Chief Secretary logot lui kena etu concern MLA sob ke etu findings toh ama khan hand over kuri kena ase, so that ama khan etia bi etu laga hisab te consultation kuri kena kuntu kenika bhal hobo etu hisab te jabo kuri kena etu koi di ase. Etia moikhan laga co-convener para koa nishina, moikhan sob disclose kuribo napare. Okay, but we assure moikhan laga Dimapur citizens support kurile bi NLTP te ami khan prohibition lift kura laga support kuribi nokuribi, moikhan tu fact tu ki ase etu tu lui kena age jabole ase de. Moikhan ke criticize kuribi nokuribi, our duty tu moikhan fulfill kuribo lagibo. Kali porsu yate ami khan la chair te dusra leader bi ahi kena buhibo pare, dusra organization te bi ahi kena leader tu ahi kena seat tu occupy kuribo. Etu same ki issue public laga base la issue ase, etu lui kena tu age jabo to. 36 years laga issue tu, etu tu manu laga real life experience, moikhan Naga manu khan ki experience kurise prohibition te tu sob manu bi koi kena ami khan bi huni ase, buji ase. Etu nimite ami khan la public khan ke, ami khan la viewers khan ke, ami khan laga etu consultation laga issue te tu etia moi laga co-convener koa nishina, etu bishi important ase. Kile starting para bi moi message tu koise, moikhan laga legislators, legislative assembly para bi, it needs more wider consultation from the public. So, like, apni huda nishina, kiman months lagibo ne kiman days lagibo? Etu 36 years la issue tu age te koa nishina, iman juldi tu kuribo naparibo. And plus, etia festive season tu ahi jaise. Everybody is also with their family. And eneka ase, etu para we'll see at the soon as possible ki kuribo pare. But consultation will be keep on kuri thakibo. Aru kiman ami khan consultation kuribo, ami khan viewers aru moikhan la public ke etu tu janai dibo. Age te starting para koise, sob complete kiman ami khan etu la movement te jabo, we'll let everybody know. Etu karne thank you so much, Hornbill TV again. Okay, one last question. Consultation, under consultation, you said you are acting as pressure groups, and irrespective of whether people take it to the streets or not, we are going ahead to the government. So in the consultation, does the two organizations, mother organization and the church, fall under your consultation? Maybe later on. No, maybe later on. Because see, moi khan etia la expression te, we have got the freedom of expression. Okay. Later on, it depends upon the government whether tahan temporary leave kuribo, window period dibo ne kina dibo. That to government laga. Many people koise, etu laga leave kura piche te bi etu eneka hobo lage, regular, means regulate kura laga bi ena, etu tu moikhan civil society la kam nohoi. Government para taikhan kineka program banai kena, taikhan la opor te ase. Etia lifting part bi howa nai. Now it's just the consultation part. Etu karne conclusion te nahibo. Hoile bi moikhan yate laga issue te, church khan logote, if it needs moikhan bohi kena kotha piche te. But right now, khali viewers aru etu moikhan public, Dimapur district khan ke, leaders khan, we have got a proper road map, okay, and we are confident, we are confident, okay. So it's like anyone going for any, you know, when in one organization dangor dangor ami khan hate ase, to we are confident. Etu ase. Thank you. Etia moi laga convener koa nishina hoi. Ama khan consultation tu kuri kena jabo, mother association hoile bi ki hoile bi etu tu hobo. Hoile bi ama khan etia in reality saise koile ama khan NLTP Act hoile tu lifting hoa nishina ase to Dimapur. Every nook and corner more than 2000 outlets ase. Etu nimite khuli kena ase de. Hoile bi government logot approach kura tu legalize kuri dibi. Aru modu bhal khilai dibi. Enika hoile zindagi tu olop lamba thakibo. Etu laga dihe ama khan priority. No, etu time te aru drug user khan bi komti hobo na ki bhabana kura laga ase. Etu dusra organization against kura laga bi nohoi, mother association laga against kura bi nohoi, NBCC laga bi enikai ase. Hoile bi ama khan further step tu any proper consultation etu tu kuri kena jabo. Difference thakibo nishina ase na nai? Sob manu bi assumptions pra hi koi ase. NLTP Act lift kurile to ina hoi jabo, ina hoi jabo, ina la assumptions bana ase. Manu aru bi bishi mudu khai jabo niki? Apni koa nishina streets te aru bi bishi manu humai thakibo niki na? Ina la koa ase. So since everyone is speaking on assumptions, let me also ask you, do you think there will be a difference after NLTP Act is lifted in Dimapur, if at all? Moi etu laga tu bishi interesting apni question hudise. Nagaland te kha manu khan tu eni khai thakibo de. Nakha manu khan tu nakhabo. Etu ase. Ama khan laga neighboring state khan ama khan ketia sa baji kuri bhabana manu khan concept tu bishi ahi thake. Mani bikri kuri shukuli tu tamatam tate focus kuri kena kha shuru hobo naki, jhagara bishi hobo naki, rasta te randomly khai kena humabo naki, etu bhabana kuri ase no. Etu tu wrong ase. Mane sabi, Mizoram te 18 years below logot etu liquor tu sell nokori de. Aru ekta manu nimite ekta limit rakhi de. Etu sob government pra etu protocol koa tu etu ase. System thik pra condition ekta rakhi kena he kuru buli ase. Hoile bi etu tu government laga part ase. Tate ama khan kobo naparibo. Hoile bi etu laga system di kurise koile ama khan moi age te koa nishina kha manu khan tu hoile bi ekta limited pra khai dibo. Aru age te moi koa nishina Dimapur tu hoile tu borabor every nook and corner etu modu tu available hi ase to. Khulile bi etu he olop protocol di ahi kena kuribole laga ase. Etia randomly sob jaga te pai ase, every nook and corner pai ase. Ami etia ulai jaise koile bi any few meters jai kena tate any modu pai jabo to. Tu enika laga condition etia ase. Hoile bi etu approach kura tu hoile tu legalize kuri dibi, adulteration nohobo lage. Juntu modu ase, bhal gilai dibi. Etu laga te he ase, etu nimite. Ami laga concern tu hoile tu, etu khuli dise koile tu randomly bishi khai na jabo, etu laga bi nohoi de. To manu khan bishi bhag bhabana kuri, etu khuli dise koile tu jhagara bi bishi hobo, kha manu bi bishi olabo. Etu laga concept te kotha kuri. Hoile bi etu wrong ase. To etu thakishe Hornbill TV pra NLTP Act Dimapur te lift kuribole thakia laga committee la convener aru co-convener lo kotha kura. Taijon lo kotha kura nishina tahan to road map aru structure to itia to kotha kuri loi kena ase. Hoile bi aste aste pra hi public domain te hi anibo kwa ase. Hoile bi tahan pra kwa to tai khan laga ki focus hoile to consultation. Consultations khan kuri ne jabo kwa ase. This week hoile bi tahan consultations bi kuribole ase. Aru upcoming days te hoile bi consultations khan bi kuri ne government logote hoile bi jabole laga bi jankari pai ase. Moi khan very soon public opinion khan bi loi kene jabo. Aro public khan hoile bi etu NLTP Act lift kuribole laga koi thaka nishina, Dimapur te lift kuribole laga koi thaka nishina. Public khan bi tai khan laga bhabna ki ase, etu khan bi hudi ne jabo. Hoile bi itia karne iman hobo, Kekresin Yuki ho, camera person Pankaj, Hornbill TV, Chumukedima.